Pei la malad, ena enn maladi. Alon dir pei la diabetik. Pei la pe gagn diabet. E ki gouvernman pe fer? Li pe dir ou li pou donn ou plis disik. E ki lopozision pe fer? Li pe vinn dir ou koumsa, donn ankor disik, donn Red Bull, donn zot tou enn Red Bull bwar. Ou donn li bonbon, ou donn li disik, ou donn li sik doz, ou donn li ladou. Li kontan, li, li trouv sa bon, li. Divan, li pou bizin al fer dializ, so lerin, so pankreas, so disan, tou kalite problem li pou gagne. Lasolision, se pa al donn disik a bann diabetik. Lasolision, se al tret lamaladi. Enn dokter, se enn sarlatan, sa. Laverite, se ki mem dan lopozision, ena dimoun inn ariv zot dernie lagar. Zot kone zot pena letan. Zot pe bizin al rivaliz Jugnauth, dan dir si li pe donn twa 10, mo pou donn twa 20. Me se lepei, se lavenir de zenn, se tou lemond, zenerasion fitir. Tou pou kit pei pou ale. Personn pa pou rod res dan enn pei koumsa, avek sa bann boug la ki pe rod rediriz pei. Seki pe dirize la, inn fini dilapid partou, e seki pe rod vini la, li pou fini tou ankor plis. Parski li pa pe vinn avek bann solision ki bizin, dan manier ki bizin. Pa vinn dir pou donn plis kas, pou donn plis kas, pou zet kas dan lekonomi koumsa, ki pou mont tou pri e pou fer tou zafer vinn ankor pir e pou destabiliz tou sa bann indikater ekonomik ki ena la. Kot nou ete avek Moody's, nou res enn dernie kran pou nou tom dan kategori junk. E se sa seki pe pase la. Si ou anvi konpran le vre solision pou Lil Moris, mo fer enn apel du fond du cœur, isi, tou dimoun dan Reform Party. Le 8 desam, lamem la, lor laplas taxi Beau Bassin, nou pou explik ou quelles sont les vraies solutions pour l'île Maurice. Ki bizin fer, kot kas pou sorti, ki bizin met an plas pou ki nou kapav vremem reamenn seki bizin amene pou enn nouvo Lil Moris, sa 80 reform ki nou'nn explik ou, dan manier ki nou'nn explik ou. Extreman inportan ki ou vini an gran nonb. Parski dimoun, avan eleksion, ena de fason ou al vote. Swa ou al vot dimoun ki pe kouyonn ou, ouswa ou al vot dimoun ki pou ale pou tir lafime dan ou lizie, pou fer lavenir ou zanfan.